in one bowl. しっかりで全部一緒に。 And other is mint flavor. これはメントで作られた。メントは効いてる。あ、ミントですね。Would you like some more? One more piece? Yes, I try one more.